Nyob zoo thiab thov txog ib tsoom tsoom txiv, ib tsoom kwv tsoom tij phooj ywg mos tshua txhua leej txhua tus uas nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Ntawm no kuv yog Ntxawm Xeem Hawj. Hnub no kuv kuj yuav qhia peb txis los yog sau phauj na, rau qhov yeej vim muaj nej ib txhia nej kuj tau noog kuv hais tias uas sau los yog txis phauj no yog txis li cas, yuav txis lub yub ua ntej los yog laus ua ntej no na. Ces nyob rau hauv uas phauj hauj Hmoob no ces kev txis phauj hauj no ces xub xub txis yub ua ntej os, ces mam mus rau lam, ces mam mus rau cim los yog nyob ntawm koj swm xwb. Yog tias koj swm ces koj cia txis yub rau lam xwb. Ces nws ua txawv li ntawv las tees tej ntawd kuv mam muab ua piv txwv ib yam sau tias ua, kuv mam muab sau tias ib yam li Hmoob na yom. Hmoob no ces las tees mas sau Hmoob no, tiam sis phauj hauj Hmoob no ces sau Hmoob ces nws sau txawv lawm, nws sau koob ua ntej, nws sau ib yam qhov no, koob no lawm ces mam hmau, ces mam sau no. Ces muab tias ntawm qhov no, tus no nws nyob rau nram qab no lawm, ces nws sau rau quav lawm. Rau qhov tias peb Hmoob no mas peb cov lus yog cov lus suab na ces peb yuav tsum hais tias koob hmau Hmoob no na. Ces muab yuav sau ces koob no ces ntxiv rau hmau, ces mam tawm tias Hmoob no. Ces ntawm phauj hauj no ces peb sau yub ua ntej os, ces sau yub ua ntej mam mus sau lam. Ces muab piv tias Hmoob no ces nej sau koob, koob, ces mam hmau, Hmoob. Li ntawd muab piv tias ib yam nyuj no yom, muab piv tias sau tias nyuj no los ib yam. Ib yam nyuj no. Nyuj los ib yam, ces sau kuj ua ntej, kuj, ces mam nyaub, ces nws sau li no, ces kuj ces muab ces ib yam qhov no kuj, ces ntxiv rau nyaub, ces mam tawm nyuj. Ces ntawm kev txis phauj hauj Hmoob no ces nej sub sub txis sau yub, sau yub tag ces mam mus sau lam ces mam tawm lub suab lus na. Ces qhov no ces kuv muaj piv txwv li no me me kom rau nej paub xwb. Ces yuav sau tias li nyuj no ces nws sau ib yam li no xwb, sau Hmoob ces ib yam ntawd, ho sau tias ib yam li tias uas vaj los ib yam li ntawd, los yog tswv ntuj los yog ib yam ntawd, mus rau ib yam li tias tswv ntuj ces koj xub xub sau kwv, ces xub xub sau kwv, kwv ces mam tsau, ces ntuj ces mam yog kuj. Ces tswv ntuj, ces mam sau no. Ces nco qab xub xub sau uas yub tag mam mus sau lam. Ces nws tsis tias, nws tsis yog sau lam, tsis yog sau lam ua ntej mus sau yub, nws txawv li ntawd. Ces nws me ntsis ib yam li qhov kuv ua piv txwv no rau nej ces kev txis phauj ces nws txis li ntawd. Ces qhov no ces kuv ua piv txwv me me no rau nej tau, nej to taub na. Ces yuav sau muab piv tias nej yuav sau ib yam li tias cov los tias rau lauj, ntau lauj tej no yuav pus ntxiv. Ib yam li muab piv txwv tias tus ntau no yom, ib yam tus ntau no na. Piv txwv nej sau tias puas kam sau ib lo no, ces sau tias ntau na, rau qhov nws lub suab no yog ntau, puas kam nws sau na. Yog nyob rau txoj cai so kom ntawv raug no ces koj yuav tsum tau sau ua qhov tias kau rau, ces kaub kau, kaub, ces kauv kaum, ces koj tsum sau tus kau rau. Ces sau ntau koj tsum sau tus kau rau. Ces mam sau no. Ces koj tsum ntxiv tus no rau kom kau, ces ntau ntau, sau no kom nws thiaj muaj txwm thiab muaj khub na. Thov txim na. Yog nyob li ntawm cov uas keeb, nyob li ntawm cov keeb thiab tej ntawd los mus rau cov yub no ces nej sau tau ib tug, rau qhov tias nws tsis muaj tus los txiv na, ces muab piv tias li keeb, keeb, los yog keeb kwm, ces nej cia sau no xwb. Keeb kwm ces nej cia sau no xwb. Kuv koj, los yog koj kuv los sau ib yam. Kuv los sau ib yam. Ces sau ib tug no xwb, rau qhov cov no mas nws tsis nyob rau cov las ne. Ho cov las ces nej tsum tau ntxiv tus uas kau no rau, kom nws thiaj li muaj na, ib yam tau lauj, los yog ntau lauj, los yog nphau lauj, tej no ces nej tsum tau ntxiv ces qhov no ces tau muab ua piv txwv li no xwb ces tau nej paub lawm. Ces kev txis phaj hau no ces kuv muab piav ua kom tsawg tsawg no xwb, ces tej zaum nej yeej tau taub txog lub tswv yim loj tias yuav sau li cas thiab los mus rau ntawm li tias tus cov uas yub no thiab los mus rau cov uas las ib tug no, nws ho txawv cas ces cov las no ces tiag tiag yuav sau kom ntawv raug ces yuav tsum sau ib yam li qhov no, tsis txhob sau qhov no. Ho cov uas yub no ces koj sau tau ib tug ib tug no, rau qhov tias nws yeej muaj li ntawd ne. Ces li no xwb, yog tias nej leej twg muaj dab tsi nej xav paub no los nej sau ntawv sau comment rau hauv no, kuv mam li teb nej thiab kuv mam li ua video qhia rau peb kom peb thiaj li sib to taub thiab thiaj li paub na. Li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus, ua tsaug ntau.